Karlitang Kania Terang lapen Karlitang Mekri Ingtipi asopi bang throksi atum kachingrum amei kebipon. Jangmi puni phai 21 arni Singhason constituency keparlo Jilangso arong amekar Kum Teron ahem along Karlitang Kania Terang lapen Karlitang Mekri Ingtipi asopi bang throksi atum kachingrum amei kepadopon. Bangso Karlitang Kania Terang lapen Karlitang Mekri Ingtipi asomar lake bang nerkep do. Laso angbong pen achikle inut. Sonsi aklengsi amen lake Kadom Terangpi, Kahan Terangpi, Omphu Terangpi, Jangmi Terangpi, Majoni Terangpi, Homra Terangpi, Kaso Terangpi lapen akebisi lake Longki Terang. Kopi apotsi bangso korte bang throksi kachingrum nangkok ma, lake non ove kimi atum don rap chechinine detji mate mo aphi ove aphan mathaponsi Jeng jati korte muti don rap chechinine detji pu mathaponsi pining pen bangso ajaimek dengponlo pusi thanpon. Lapen mo ephrang kevangji aningkan mate aningkanvang sitame bangso kachingrum ajaimek padoponverji pu ta patirpi atum pen than pachinipon. Diphu pen Sarjinong Kro nangkepali abirta, Malong News. Kachopha pen akero piponlo, ne dak hem kapatirpi Teron hem, hem aripo lo, lasi nelitum athepi abangke neli kapachinipon kangtung abangke akaprek ajaimek aprogram nelitum kedengpon kali, dak Jilangso Teron hem, mane nelipai atum korte bang throksi lapen ong abang achikle poi nuvet, lasi bang nerkep lo he, kadokave pen bang nerkep. Lasi nelitum korte do-o mane asomar ta do-o si nelitum mane kedo Langber do, Langmang do, Nichi do, Nirep do, mane Chinthong do, mane West do, East do. Lasi nelitum abangke mathaponlo, ove kimi nelitum abangke chingrumlo pulotangte mane aphrang ansose itum, Karbi News atum thedi nanglitum nelitum aphan, nelitum along nangkachetong-un thek apot, nelitum korte bang throksi amei along nangkachetong-un thek apot nanglitum aphan suri suri akardom nangchipilo. Nelipai nelipo pirthe along pen jonmo pen nelipai nelipo atum nelitum aphan pirthe nangpahache pen nelitum aphan nangkapathe nangkapadingdun thek apot pen pini arni nelitum korte bang throksi penan some do pen nelitum pinso atum korte bang throksi pen aklengsi nelite aklengsi abangke achor abangke bang arnam plangdamdetlo, sitame plangdamdetlo, ansose nelitum aphan ansose nangmathadunpon nangrapdunpon na bang arnam man damtangdetlo apot. Lasi non nelitum pini arnisi pirthe along kedo ke bang throksi angbong along pen sopinso atum bang throk dolang, nelitum korte bang throksi dopetlang. Lasi nelitum aphan pini osomar atum ahirjume pen nangpangrum pen nelitum cholong jonlong nangpangri thek pen osomar aphan ahirbat lap ansose chohanglo, osomar atum lapu ansose nelitum pen ahirjume phumen phulok ansose pado thuthek pado nang.